Mũvea wa ũseseei wa nthĩnĩ wĩweta kana ũkunĩkĩli ũkonia kĩkw'ũ kya mũyumbe wa Kasipul Charles Were Ong'ondo nĩũendee kũsyaa matunda, na silikalĩ yĩleelye ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũyumbe ũũ. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, anene ma ũseseei matongoew'e nĩ Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Doctor Raymond Omolo nĩmaweta nĩmaĩkĩĩthisye ĩtina wa ũkunĩkĩli kana ĩvuti mũthemba wa pistol ĩla ĩkwatĩkanie mokonĩ ma esilĩlw'a anene nĩyo ĩnatũmĩkie kũmwatha na kũmũaa mũyumbe ũũ kyumwanĩ kĩvĩtu. Mũtũtia Were avanĩĩwe kũthyũmũw'a kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Benjamin. Ngava sya ũseseei syĩweta ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya mũyumbe wa Kasipul Charles Were nĩũendee kũsyaa matunda. Ũkunĩkĩli wa kĩ-nthĩnĩ wĩonany'a ĩvuti nini mũthemba wa pistol ĩla ĩnakwatiwe mokonĩ ma esilĩlw'a anene nĩyĩkĩĩthiw'e nĩyo ĩnatũmĩkie kũmũaa mũyumbe ũno. This morning, we have made significant progress with the ongoing investigations that were led by the Director of Criminal Investigations. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja ewete ĩvuti yĩĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩitũmĩka kũtwaĩĩsya ũmaamai kaũntĩ Nairobi na Kiambu, kĩko kya oyu mĩtũkĩ na mũthyanĩ wa mwai ũũ ũvĩtie. Specifically, the same firearm has been implicated in three separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties, with the most recent crime occurring on April 26, 2025. This progress demonstrates the National Police Service commitment to resolving this case with the highest standards of professionalism and diligence. Kyathĩ kya mathiko kya mũyumbe ũũ kĩvanĩwe kũtwaĩw'a kwĩ ũnĩ, na silikalĩ nĩyaumya ũtano kwa ene nthĩ vamwe na ateti methĩwe na ũuu na mainenga silikalĩ mwanya kũminũkĩlya ũkunĩkĩli ũno. As a government, we continue to urge for calm and caution on behalf of everybody, because we need to give the late MP a decent send-off. We expect that the ceremony will be peaceful. Na yu ngava sya ũseseei syĩweta iinamba kũmanya kĩtina kya esilĩlw'a kũtwaĩĩsya ũaani ũno, na maileelya ũkunĩkĩli ũũ nginya ũw'o ũmanyĩkane. You may have noticed that the last suspect that was arraigned or arrested was yesterday night. So it will be a bit premature to conclusively or to even to speculate what the actual motive is before full investigations and of course interrogation is done. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maovisa ma ũseseei isionĩ sya Matũngũlũ nĩmakũlw'a kũtheesya mĩsako isionĩ sya Kyanzavĩ mĩũndanĩ ya kaawa kũla kwĩthĩĩtwe na ũng'ei mwingĩ. Mwene kĩvĩla ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa ya Kyanzavĩ Francis Mwĩkya Kalinzoya aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana aĩmi maendee kũtala wasyo nĩkwĩthĩwa ve nzangili syĩũlika mĩũndanĩ yoo masaa ma ũtukũ syũyovete na mĩio myathe na kũketha kaawa woo, vala mekwĩsilya kana kaawa ũsu wĩtwaĩw'a ene ithii sya kaawa ila itembĩtĩkĩlye. Nake MCA wa wadi ya Tala Jackson Ndaka nĩwaumanĩa ũng'ei ũsu wa mĩũndanĩ ya kaawa, aiweta kana no ũndũ ũmwe na kwananga mawĩa ma ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala mathũkũmaa mĩũndanĩ. Boniface. Francis Mwĩkya aelesya kana mavinda maingĩ masaanĩ ma ũtukũ, nzangili syĩthĩĩtwe ilika mĩũndanĩ yoo ya kaawa isionĩ sya Sanzavĩ na kũtwaĩsya maũndũ ma ũng'ei na kũendeea na ũnyamasya asungi ma ũtukũ ala methĩwa manengetwe wĩa wa kũsunga kaawa wa ene nthĩ. Twĩ na thĩna mũnene wa mũũndanĩ witũ wa kaawa nũndũ wa anake matũmĩtwe na andũ angĩ makoka ũvũa kaawa ũtukũ, makatw'a ũtukũ. Maya nĩ kũtw'a na kwananga, no ti kũtw'a kwa maana. Kethwa mokĩte makathũkũma mũũndanĩ, matw'a nesa, makonũnũke ũtuwa na meyĩvwa. Lakini moka ũtukũ makavũtũa, ũkethĩa kaa keũ na kala kethĩ konthe kamavũtũa, kangĩ ata kakunthĩ. Na nĩumya mwĩto kana serikali Nĩkũlya serikali, yaani DC waitũ na andũ ma serikali ma security, meve me tayari kũpambana na ũng'ei w'oka ũsu, kenda wĩthĩe nĩmatetheanĩsya security ya Kyanzavĩ na security ya serikali itetheanĩsye nũndũ wa andũ asu ũndũ matonya kũkwatĩkana, nũndũ kwĩ andũ ala meũmatũma moke ũvũa kaawa. Mwene kĩvĩla ũyũ waelesya kana ũũ nũndũ wĩthĩĩtwe ũikala matukũ maingĩ na kumya ũkany'o ata ala methĩĩtwe maitwaĩsya kĩĩ maosaa matambya maivetanga vo, na yu no nginya maovisa ma ũseseei mosalĩle na kũmatetheesya kũĩthya kana ngetha yoo ndĩnaendeea na kwanangĩka. Ve andũ ana matwaĩawa ala mena tũthii twoo twa magendo, makaendaa kwĩka atĩ kũthiana meũka. Kwoou nĩmo maĩle ũkyekewa mũno, asu namo makamanyĩka ũvoo wamo. Nũndũ andũ aingĩ ala moyaa kũu nĩ mavaa mindonĩ, vetawa nyũmba matakutha. Andũ asu onthe, na nĩmo matũthĩnasya nthĩnĩ wa mũũnda kwingĩĩa ng'ombe. Vai andũ angĩ methaa mena thĩna ũsu. Ate serikali nayo yose hatua, vamwe na security sitũ mose hatua kũtũmĩa nzĩa ĩla matonya ũtũmĩa, ona ketha yĩva. O ĩngĩ ayongelaa kana ala methĩĩtwe maitwaĩsya ũng'ei ũyũ matembeaa meyovete na mĩio myathe, na nĩ mũisyo kwa ene nthĩ kwĩthĩwa yĩthaa yĩ nguthu nene ya andũ ala methĩawa maitwaĩsya ũsangili masaanĩ ma wĩoo na kũvithũkĩa mĩũnda yoo. Meũka me tayari makwete silaha, meũka mena tũvanga na kĩla kĩndũ kenda ũkethĩa moona mũsikalĩ waitũ nũndũ ndena ĩvuti, nĩmamũtĩsya na kavanga. Kwoou, kĩla kĩvo nĩtũkũmũtya mwĩto, ketha na andũ aseo, moke ũvũa kaawa maĩvwe nĩ Kyanzavĩ, lakini ti kũka kũya. Nũndũ mũndũ yu alika mũũndanĩ oye, yu kĩla kĩũmũkwatĩa vo ĩ vandũ vake. Nũndũ makwatwa, angĩ mekengana makasya mendete ũmantha ng'ombe, na veimanthawa na makunia, mũndũ akuĩte ĩkunia, kana akuĩte syĩndũ sya mĩtũngi ya ũkethea kaawa. Na kaawa kevo na nĩmakwatawa kũ mũndũ yasya emanthaa ng'ombe. MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka aikwata livoti ĩno nĩwaweta kana nũkũendeea na ũsukumĩa maovisa ma ũseseei kũĩkĩĩthya kana maũndũ aya nĩmaĩla. Aiweta kana vai waĩlu mawĩa kana kũndũ kũla kũetae mawĩa kwĩ ene nthĩ kũkaendeea na ũvĩngĩswa. Na ũũ nĩ ũndũ ũmwe ũla wĩ katĩkatĩ kana wĩ mokonĩ ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ no taema ũthĩnĩkĩwa. Neenania na Madam DCC, and I can assure you, nũndũ cooperatives under the county government, I can assure you for free, security ya mashamba asu nĩkũenanzĩwa. Nĩnaneena na Madam DCC na nũkũenanza security. Kwoou we, neka ngũwonie o kwĩ saa, waathĩwa vu kana wakwatĩwa vau, don't blame Kyanzavĩ Farmers Cooperative Society. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kyanzavĩ Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.